Gloria na Dios. Gloria na Señor. Un alabansa na Señor awe mainta. Gloria na Dios. Mi ta cuminda mi rumannan den nomber di Jesus. Mi ta hopi contento awe mainta pa e oportunidad bunita cu Dios ta duna mi di por un biaha mas lanta bibo cu salud y e oportunidad cu e ta duna mi di bin alaba su nomber na su tempel. Amen. Mi ke invita mi rumannan ban lanta para. Ban dedica e momento aki na Señor. Nos a lanta cu un proposito awe y ta di bin alaba Señor paso e so ta merece tur alabansa. Amen. Y mi kier invita mi rumannan ban cuminsa e culto aki cu un oracion. Ban pidi Dios pa e tuma control di tur loke nos ta bay haci awe mainta. Sea Dios tumando bo adoracion. E adoracion cu bo ta bay dun'é awe mainta, e alabansa cu bo ta bay dun'é, pa Dios ricibié. Pa e yega na su presencia como un holó fragante dilanti di dje. Amen? Ban cuminsa e oracion. Dios Tata Santo, maraviyoso bo ta. Awe mainta, Señor, nos ta gradici bo pa bo bondad, pa bo misericordia, pa un dia mas, Señor, pasobra nos por bin alaba bo nomber. E ta un oportunidat úniko ku nos mester probechá. Danki Señor pasobra bo ta bon ku nos, bo miserikordia ta grandi kada dia. I awe mainta nos adorashon ta pa bo, nos alabansa ta pa bo, Señor. Risibí e adorashon aki ku henter nos kurason. I bo presencia na e luga aki nos mester di dje. Danki Dios. Danki Señor. Amen amen. Ban habri nos Bijbel na Salmo 150. E salmo aki ta papia di alabansa na Señor. E ta bisa tur loke tin rosea alaba boso Creador. I nos tur awe mainta tin rosea danki Dios. Ban dun'é e alabansa ku e meresé. Palabra di Dios ta bisa asina, Alabá sea Señor. Alabá Dios de su, den su tèmpel sagrado. Alab'é den firmamento mahestuoso. Alab'é pa su obranan magnífiko. Alab'é pa su grandesa inmenso. Alab'é ku tukamentu di kachu. Alab'é ku arpa i lira. Alab'é ku tambú i ku bail, balia. Alab'é riba kuerdenan i fluit. Alab'é ku e batimentu di plationan. Alab'é ku plationan vibrante. Tur loke tin bida i rosea duna alabansa na Señor. Ban lesa tur huntu e versíkulo aki. Ta bisa, Tur loke tin bida i rosea. Duna alabansa na Señor. Amen. Ban alaba Señor manera e so ta mereci. Gloria na Dios. Ban bati man pa Señor awe mainta. Gloria na Dios. Nos kier pa Jesucristo avanza, pa asina tur hende por mir'é, pa tur acept'é i reconoce cu Cristo ta e berdad. Nos kier pa Jesucristo wordo alza. Pa asina tur hende por mir'é, pa tur acept'é i reconoce cu Cristo ta e berdad. Esey nos kier, esey nos kier, pa e nomber di Cristo wordo alza. Esey nos kier, esey nos kier, pa e nomber di Cristo wordo alza. Pasonan firme nos ta tuma over, no tin nada cu por stroba nos. Poderoso ta nos oracion, pa marcha diabel abao, tenele abao, abao, abao. Esey nos kier, esey nos kier. Masha diabel abao, tenele abao, abao, abao. Esei nos kier, esei nos kier, pa e nomber di Cristo wordo alsa. Esei nos kier, esei nos kier, pa e nomber di Cristo wordo alsa. Esei nos kier, esei nos kier, pa e nomber di Cristo wordo alsa. Esei nos kier, esei nos kier, pa e nomber di Cristo wordo alsa. Esei nos kier pa e nomber di Cristo wordo alsa. Amen. Bati man pa Señor awe mainta ruman. Gradici Dios. Paso e ta duna bo oportunidad bunita pa bo engrandece su nomber. Aleluya. Ban sigui adora Señor awe mainta. Nos ta hunto aki na alabando Señor. Nos ta hunto aki na den comunion. Algo bon ta bay pasa, algo bon ta warda nos. Nos ta hunto aki na alabando Señor. Nos ta hunto aki na alabando Señor. Nos ta hunto aki na den comunion. Algo bon ta bay pasa, algo bon ta warda nos. Nos ta hunto aki na alabando Señor. Algo bon ta bay pasa, algo bon ta warda nos. Nos ta hunto aki na alabando Señor. Gloria na Dios. Gloria na Jesus. Un alabansa na Señor. Gloria na Dios. Mi ta invita mi rumannan ban hasi un oracion. Awe mainta. Nos tur tin necesidad. Amen. Nos tur tin peticion dilanti di Dios. E conoce nos necesidad. E sa kico nos mester. E sa tur cos. Solamente nos mester tin fe. Nos mester kere cu e ta bay soluciona bo problema, cu e ta bay contesta nos peticion, pasobra e tin e poder pa hacié. Amen? Mi ta invita Iglesia di Señor cuminsa e oracion aki. Bo tin un peticion? Lanta man. Bo ta malo? Bo ta, bo tin, bo no ta bon di salud? Lanta man. Bo mester cualkier cos cu bo mester. Lanta man awe mainta i papia ku Dios. Dios Tata Santo maraviyoso, Bo ta un bon Dios. Aunke nos no meresé nada di Bo, Señor, Bo ta bon ku nos. Abo ta fiel. Nos tin mester, Señor, di Bo yudansa. O Tata Santo, Bo iglesia, Señor, Bo pueblo ta kinan. Nos a halsa nos bos pa pidi bo Dios, kontestá nos nesesidat. Abo konosé tur kos. Abo konosé nos nesesidat. Abo konosé nos kurason. Yuda nos, Dios. Abo ta un Dios poderoso. Bo ta sana. Bo ta salba. Bo ta limpia nos di tur kos malu. Bo ta un bon Dios y nos ta kinan, Señor, pasobra bo speran, nos esperansa ta abo, Señor. Nos esperansa ta den bo man. Den nomber di Jesus nos ta pidi bo, Señor, yuda nos. Gloria na Señor. Gloria na Dios. Gloria na Señor. Ban sinta un rato mi rumannan. Mi ta invita mi ruman Libardo, mi ruman Miriam, nan ta bai colecta ofrenda di Señor di e santonan awe mainta. I mi ta pidi mi rumannan ku tin bersíkulo. Awe mainta. Ken por tin un version na papiamento? Mi ta bai kuminsá ku e grupo di alabansa. Amen. Ken mas por tin un versíkulo awe mainta? Palabra di Dios a bisa na Salmo 142, 5, Señor, mi ta sklama na bo, mi ta bisa bo, bo ta mi refugio, bo ta tur loke mi tin den mi bida. Amen. Ken mas tin un versíkulo awe mainta? Amen, amen. Gloria na Dios. Amen. Rumannan, cuanto di boso ta contento paso falta poco dia pa cuminsa nos fiesta, nos convencion? Amen. Danki Dios pa e oportunidad bunita cu e ta duna nos. E ta un bendicion basta grandi. E ta un fiesta hopi bunita. Y e ta un otro oportunidad pa goza den su presencia. Amen. Nos ta bay tin como lema un cantica hopi bunita. Y awe mainta nos kier cant'e cu Iglesia di Señor. Boso pone hopi atencion kico e cantica aki ta bisa. Esey ta bay ta nos coro lema pa full e nos convencion y mi ta spera boso por disfruta di e cantica aki. Si bo ta cant'e cu henter bo curason, si bo ta pone atencion kico bo ta cantando pa Dios, e cantica aki tambe ta bay ta un bendicion pa boso. Mi ta adorá. Mi ta asina chikito ku den bo presensia mi no por resistí. Ta ku bo presensia. No tin mes na tera ku por kompará. Mi no por wak bo mes, mi no por touch bo mes, no a yega e momento. Di biaha tempura, mi ta kere ku bo no t'ei mas, ma mi ta bolbe sinti bo. I ora bo touch mi ku bo Santu Spiritu. Mi ta yora, canta y tela. Y ora bo touch mi cu bo Santo Espíritu, mi ta yora, canta y tela. Dicon, oh Señor, con grandi ta bo amor, mi por comprende. Cua ta e misterio cu den mi. Gloria na Dios. Rumannan, mi ke invitá boso ban kanta e koro, e ta basta kortiko, e ta bisa, Mi no por wak bo mes, i no i mi no por toch bo mes, no a yega e momento. Tin biaha den purá, mi ta kere ku bo no tei mas, ma mi ta bolbe sinti bo. E ta basta kortiko. Ban kant'é ku henter nos kurason. E ta un kantika basta bunita. E ta bisa un bèrdat. Su presensia ta algo maravioso. Su presensia ta algo hopi speshal. Ku ora nos sinti su presensia, algo mester pasa den nos bida. Nos ta yora di felisidat, nos ta yora di goso. Nos ta kanta, nos ta tembla, nos no sa dikon. Pero algo mester pasa ora su presencia bin den nos bida. Amen. Ban canta e cantica aki. Mi no por nos bo mes, mi no por wak bo mes, no a yega e momento. I tin biaha den purá. Mi ta kere ku bo no tei mas. Ma mi ta bolbe sinti bo. I ora bo touch mi. Ku bo Santu Spiritu. Mi ta yora, kanta i tembla. Tin biaha den pura mi ta kere ku bo no tin mas, ma mi ta bolbe sinti bo. I ora bo touch mi ku bo Santu Spiritu, mi ta yora, kanta i tembla. I ora bo touch mi ku bo Santu Spiritu, mi ta yora, kanta i tembla. Bati man pa Señor awe mainta i sinti su presencia. Su presencia ta maravilloso. Amén. Ban sigui adora Señor awe mainta. Gloria na Señor. Nos por bati nos man y nos por duna gloria na Señor awe mainta. Amén. Gloria na Dios. Cuanto a bin pa alab'é en nomber di Jesús. Duna bo gloria awe mainta. Aleluya. Con bunita por ta Señor, ta bo palabra, ta bo amor, cuán glorioso bo ta Señor. Bis'é awe mainta. Ta bo poder. Ta bo poder, Tata Santu. gloria. Duna bo gloria, gloria na bo Hesus. Duna bo gloria, gloria. Lanta bo stem. Duna bo gloria, gloria. Awe mainta. Duna bo gloria, Duna bo gloria. Na bo Hesus. Duna bo gloria, gloria. Duna bo gloria, gloria. Duna bo gloria, gloria. Na bo Hesus. Aleluya. Danki, Señor. Aleluya. Nos ta alabando, nos Señor, awe mainta. Tabata un pekadó, m'a bai serka Hesus. Bida su, m'a wak su krus, su amor a duna mi lus. Na e krus, na e krus, el a limpia mi piká, i e mancha di mi alma tur a bai. Na e krus unda mi a wòrdu salbá, i semper felis ku mi ta. Riba un krus, mi bon Señor, su sanger derama. Pa e pober pekadó, el a salba. Na e krus, na e krus, el a limpia mi piká, i e mancha di mi alma tur a bai. Na e krus unda mi a wòrdu salbá, i semper felis ku mi ta. A vense morto ku poder, na shelu wòrdu alsá. Konfia den dje ta mi plaser, mi no lo teme mas. Na e krus, na e krus, el a limpia mi piká, i e mancha di mi alma tur a bai. Na e krus unda mi a wòrdu salbá, i semper felis ku mi ta. Na e krus, na e krus, el a limpia mi piká, i e mancha di mi alma tur a bai. Na e krus unda mi a wòrdu salbá, i semper felis ku mi ta. Riba un krus, mi bon Señor, su sanger derama. Pa e pober pekadó, na el a salba. Na e krus, na e krus, el a limpia mi piká, i e mancha di mi alma tur a bai. Na e krus unda mi a wòrdu salbá, i semper felis ku mi ta. Na e krus, na e krus, el a limpia mi piká, i e mancha di mi alma tur a bai. Na e krus unda mi a wòrdu salbá, i semper felis ku mi ta. Gloria na Dios. Na e krus, unda nos a wòrdu salbá. Amèn. Dor di su amor. Amèn. I pa e motibu ei nos ta akinan. Ban skucha palabra di Señor. Nos tin nesesidat di skucha su bos. Amèn. I ta laga boso den kompania di pastor. Dios bendishoná boso tur. Gloria na Dios. Dios bendishoná kada un di boso, rumannan. Bon bini un biaha mas na kas di Señor. Mi ke invitá boso pa kumindá ruman ku ta un banda di bo. Bis'é bon bini na kas di Dios. Amèn. Ban ban kumindá ruman ku ta un banda di bo. I bis'é bon bini na kas di Dios. Amèn. Gloria na Dios. Gloria na Dios. Gloria na Dios. Danki Dios. Amèn. E ta un oportunidat bunita ku Dios ta duna nos i unda nos mester rekonosé e oportunidat ei. E bo sa rumannan, hopi biaha ora nos tin òf nos por reuní òf nos por papia ku un persona, hopi biaha nos no ta balorá e oportunidat di tin personanan serka nos, di tin bida, di tin salud i hopi kos. Pero ora nos no tin esei serka nos, nos ta pensa, Wow, m'a perde tempu, m'a perde mi bida, m'a laga bai diferente oportunidat. Pero awe mainta ta un oportunidad pa nos reflexiona ariba dje. Amen. Bon rumannan, e mane nos ruman Julie tabata bisando, no lubida nos convencion. Amen. Cu Dios su poder den dies dia nos lo bay cuminsa cu nos convencion y nos kier invita cada ruman pa programa su tempo. Pa bin y celebra hunto cu nos e evento bunita aki, pero tambe pa invita otro persona, invita diferente sorto di personanan pa bin hunto cu nos pa alaba nos Dios. Amen. E lo bay ta un fiesta bunita, un convencion di nos iglesia, nos tin pastornan fo'i di Colombia, Fo'i di Caribe tambe y nos lo bay tine cu nos nos ruman Akerles Ascanio, e ta un cantante di nos iglesia na Colombia y e ta un oportunidad bunita pa nos tin un encuentro cu Dios. Amen. Gloria na Dios. Gloria na Dios. Mane m'a bisa di Ananaki e haci invitacion cu tempo. Si bo tin un amigo, un famia, bisele cu tempo. Prome ku evento a yega, amen, o prome ku evento lo bai yega. Rumannan, mi kier invita boso pa habri bo Beibel, nos lo bai lesa Palabra di Dios. Habri bo Beibel na buki di Predikador, kapitulo un, bers un te ku tres, i despues nos lo bai lesa buki di Romanonan, kapitulo diesdos, bers dos. Gloria na Dios. Buki di Predicador capítulo 1, vers 1 te ku 3. Amén. Vers 1. Predicador Capítulo un, vers un te cu tres. Gloria na Dios, gloria na Dios. Por ta den boso Bijbel e ta yama tambe Eclesiastés. Asina nos ta yam'ele Eclesiastés. Palabra di Dios ta bisa asina, E palabranan di e predikadó, yu homber di David, rei di Jerusalén. Banidat, ban lesa huntu ku mi plis, Banidat di banidatnan, e predikadó ta bisa, Banidat di banidatnan, Tur ta banidat. Amen. Atrobe, tur ta banidat. Vers tres, Ki probecho hende tin di tur su trabao ku e ta hasi bou di solo? Amen. Gloria na Dios. I ban lesa e buki di Romanonan kapitulo diesdos vers dos. Ban lesa huntu ku mi, please. I no sea konforme e mundu aki, ma sea transformá pa medio di e renobamentu di boso mente, pa boso por komprondé kiko ta e bon i agradabel i perfekto boluntat di Dios. Amén. Gloria na Dios. Boso por bisa gloria na Dios? Mi kier invita boso pa tuma asiento, rumannan. E rumannan, e awe mainta mi o mi lo bai trese serka boso e topiko. e propósito di Dios ku nos. Amén. Henter e luna aki nos a bin siñando palabra di Dios over di e tópiko aki. I mi ruman i mi amigo ku ta akinan, mi kier hala boso atenshon. E meta òf e ophetivo pa nos siña e tópiko aki ta pa purba di despertá un inkietut den kada ruman i amigu. Tende bon, e propósito di e tópiko aki ta pa purba di despertá un inkietut den kada persona, ruman, amigu, tokante di e propósito di bida. Amén. Pa nan por komprondé si e bida, i kada un di nos por komprondé si e bida ku nos ta bibando ta un bida ku un propósito o simplemente nos ta eksistí. Pasobra kopi biaha nos ta dediká nos bida, nos forsa, nos trabou dia pa dia, pero nos ta hasi esei pa eksistí. Nos no tin un propósito. Por ta hopi hende no sa kiko ta e propósito. Amén. I awe mainta, awe mainta, mi ruman i mi amigo, nos a lesa den e buki di Predikadó, kapítulo un, bèrs dos, I nos tin un reflexion tremendo den e topico aki. Amen. Ban lesa hunto cu mi kico Salomon a bisa den e pasashi aki. El a bisa, ban lesa hunto cu mi, Vanidad di di vanidadnan. E predicador ta bisa, Vanidad di vanidadnan, tur ta vanidad. Mi ruman i mi amigo, e tópiko aki ta hopi importante. I tin hopi kos pa nos por purba di komprondé den dje. E hòmber ku a papia, tende bon, muchanan, iglesia di Señor, hòmber, muhé ku ta akinan, e hòmber ku a papia e palabranan aki no tabata un hòmber normal. E tabata Salomon. I Salomon tabata e homber mas sabí di e tempu ei. I esei ta importante pa reflekshoná. Salomon tabata un rei, tabata un homber sabí. Dios a puntr'é Salomon, Salomon, kiko bo kier pa bo bida? I Salomon a bisa Dios, Dios, duna mi sabiduria. Salomon no a pidi placa, ni mas bida, ni un bida largo, ni otro cos. El a bisa Dios, Señor, duna mi sabiduria. Y e homber aki tabatin un característica importante. Mi ruman, el a purba di haña den su bida e propósito di bida. El a puntr'é su mes i el a bisa, Mi kier wak, mi kier deskubrí ki kosnan ta importante pa bida di un hòmber pa drenta den e kaminda ei, i mi lo bai purba di hañ'é e motibu òf e felisidat pa un persona. Anto Salomon a bai drenta den kaminda di plaser. Esei kier men tur kos ku ta tresel e plaser. I Salomon a purba, Beibel ta bisa ku Salomon a tabatin den su palasio mil hende muhé. Bo por imaginá un tiki ariba dje? Mil hende muhé. I el a bisa, Ma, ma purba di bai haña unda mi por bisa hende kiko ta felisidat, kiko ta bida. Pa nan bai patras di e kaminda ei, si mi ta hañ'el, mi lo bai duna un konseho ariba dje. Pero tambe Salomon tabatin basta plaka, basta oro. I el a purba di haña asina tesoro i rikesa, dor ku e taba el a purba di haña e e e motibu di e felisidat, e propósito den bida. Di tres, el a purba di tin hopi hende ku por sirbi Salomon. E tabatin hende ku tabata traha p'e, e tabata prepará tur kos p'e. E no mester hasi niun kos, niun kos. Di kuater, e tabatin asina fama, e tabata asina sabí. Mi ruman i mi amigo, pero Salomon a bisa nos den e pasashi aki atrobe, Banidat di banidatnan, e predikadó ta bisa. Banidat di banidatnan, tur ta banidat. Amén. E homber sabia aki. E homber ku a purba di bai mas leu pa wak kual tabata e motibo pa un hende bisa, Esaki ta trese mi felisidat. Esaki ta hasi mi bida felis. Mi kier keda den dje. El a bisa, Banidat di banidatnan. I el a bolbe bisa atrobe, E predikadó ta bisa, Banidat di banidatnan. Tur ta banidat. I kiko ta algo ku ta banidat? Ta algo ku no tin sentido den dje. Ta algo ku ta bai asina lihé. Ta algo ku ora bo no tin ele por ta bo ta bai i purba di hañ'é, pero ora bo ta hañ'é bo ta wak ku e no ta yena bo bida. Esei ta algo ku ta banidat, algo ku no ta trese satisfakshon, por ta den un momento sí, pero no ta yena bo bida. I ora Beibel ta hasi énfasis, ora e ta bis'el e dos biaha mesun kos, e ta bisa, Poni kuidao ariba e kos aki. Mi ruman i mi amigo, esei tabata Salomon. E vers 12 ta bisa di mesun capítulo un di e Predicadó, capítulo un vers 12 ta bisa, Ami, e predikadó, tabata ken? Rei di Israel na Jerusalén. Esei kier men, mi ruman, esun ku ta papia esaki no ta un hende di kaya. No ta un hende ku no tabatin trabou, no. E homber ku a papia e kos aki tabata rei di Israel. I m'a hasi un deskripshon kaba di ki sorto di rei e tabata, pero el a hasi énfasis i el a bisa, Ami, ami tabata e rei di Jerusalén. Esei kier men, poni kuidao, ki sorto di hòmber ta bisa bo banidat di banidatnan, tur ta banidat. Poni kuidao. Amén. Den e buki di Promé di Reinan capítulo dies vers un i dos, mi kier trece algo ariba dje. Promé di Reinan capítulo dies vers un i dos. Palabra di Dios ta bisa, Awor, ora reina di Saba a tende di e fama di Salomon tokante di e nòmber di Señor, el a bin pa pone na prueba ku preguntanan difísil. Asina el a bin Herusalèm kompañá pa un grupo masha grandi ku kamelnan kargá ku speserei i masha hopi oro i piedra presioso. Amén. Tende bon, mi ruman. Mi kier mustra boso ken a bisa banidat di banidatnan tur ta banidat. E homber aki e ta bisa den e Promé di Reinan capítulo dies vers un te cu dos, cu ora reina di Saba, e tabata un reina hopi importante di e tempu ei, y ora el a tende e fama di Salomon, el a purba di bai cerca Salomon. No tur hende por bai cerca Salomon su palacio. Pero el a bai, i e Beibel ta bisa ku el a bai ku hopi kosnan pa yega serka e palasio, serka Salomon. I ora, tende bo mi ruman, ora e reina di Saba yega serka Salomon, el a bai ku hopi oro, ku hopi plaka dilanti di Salomon. I el a, i ora el a papia ku Salomon, el a, el a bisa, e reina di Saba a bisa, Wow! Salomon, bo sabiduria, bo conocimentu, bo ta asina grandi, ma tende cu bo ta un homber sabí, un homber cu hopi sabiduria di bida, di tempu, di cos, di situacionnan. Hey, Salomon, bo ta diferente. Y e reina di Saba a yega na un conclusion y el a bisa, Salomon, bo ta un homber sabí, pero un cos mi kier bisa bo, M'a tende di bo fama, pero awo mi ta descubrí cu e ora hende a papia di bo y a bisa hopi cos importante di bo, m'a tende cu bo ta ainda mas sabí. Bo conocimentu ta mas leu cu tur cos. Mi ruman y mi amigo, e homber ei cu tabata rey, cu tabata un homber importante, cu tabatin placa, ku tabatin fama, ku tabatin poder, ku tabatin rikesa, ku tabatin hopi plaser, el a bisa den e buki di Predikadó kapítulo un, bèrs dos, Banidat di banidatnan, tur kos ta banidat. Esei kier men, mi ruman i mi amigo, abo i ami nos mester reflekshoná den bida. I esei ta e propósito di e tema e luna aki, e propósito di nos eksistensia. Kual ta e propósito di nos eksistensia? I Salomon a bisa, Banidat di banidatnan, tur kos ta banidat. Esei kier men Salomon a bisa, si un homber, un hende muhé, ta purba di logra fama, banidat ta esei. Si boso ta purba di haña plaka tarde ku tempan, bo lo bai wak ku esei ta banidat. Si bo ta purba di haña plaser i mi ta bai haña tur kos di dje, Salomon a bisa, esei tambe ta banidat. Pone kuidau. Mi ruman i mi amigo, si Salomon a bisa esei, nos mester pensa ariba e propósito di nos bida. I tende bon, Dios a krea tur kos ku un propósito. I ora Dios a krea tur kos ku un propósito, i nos a papia di dje dianan pasá, esaki ta inkluí e hòmber, hende muhé. Esei kier men Dios a krea bo i a krea tur persona den mundu aki ku un propósito. I mi ruman i mi amigo, e propósito di Dios ora El a krea e hòmber, Dios a krea kada persona pa gloria di Su nòmber. Esei kier men, mi ruman i mi amigo, ora nos ta bisa Dios a krea un persona e mundu aki pa gloria di Su nombre ta nifiká Dios a Dios kier pa tur kos di mi bida, ora mi ta traka, ora mi ta tin un bida, un famia, tur kos e ta pa gloria di Dios. Amen. I nos mester komprondé esei, tur kos ku no ta ariba e e kaminda ei ta afó di e propósito di Dios. I tende bon, mi ruman i mi amigu, mundu aki, i por por ta ta sona un tiki hende ta bisa, mi no ta komprondé, Dios a krea mi pa gloria di su nomber? No ta algu asina mané Dios ta un tiki ekstraño? No ta Dios un tiki egoista? Dor ku el a krea mi pa duna alabansa p'e, pa gloria di su nomber. Por ta algun hende lo bai bisa bo esei algun momento den bo bida, ora bo ta papia ku un hende por ta ku no ta kere den Dios, e lo bai bisa bo, Ey, pero si e propósito di Dios tabata pa o a krea nos pa gloria di su nomber i pa nos dun'el Alabansa i tur kos di nos pa glorifiká Dios. Mi no ta komprondé esei, mi ruman i mi amigu. E kos mas grandi, Dios tin tur konosimentu. E kos mas grandi ku un hòmber por haña den su bida ta e konosimentu di Dios. E kos mas grandi ku un hòmber por tin den su bida e ta ora e tin un bon relashon ku Dios, ora e tin Dios den su bida, den su kurason, su bida, su sentimentu, su propósito ta diferente. Gloria na Dios! Esei ta e kos ku hende no ta komprondé di nos, pero ora nos ta akinan i nos ta komprondé Dios su kaminda, pa nos ta promé e relashon ku Dios ku otro kos. Pero dikon, mi ruman, pasobra e kos mas grandi di nos bida ta un bon relashon ku Dios, i Dios tabatin konosimentu di dje, i Dios a bisa, Si boso ta drenta den un bon relashon ku mi, bo bida tin sentido, bo bida tin felisidat, bo bida tin satisfakshon. Amén. I mi ruman, esei ta algu ku nos mester reflekshoná den dje. Tende bon. E mundu aki awo tin ta yen di hopi kos. Plaka, konosimentu, hopi kos. Pero tende bon, mi ruman, nunka antes tabatin asina hopi insatisfakshon manera nos tin awo. Siman aki malesa den koran ku gobierno tin preokupashon ariba hende ku ta purba di kita su bida mes. Aruba tin 120 mil habitante. Pero malesa ku gobierno tin preokupashon kuanto hende ta purbando di kita su bida mes. I Aruba ta un pais trankilo. Y Aruba ta un pais cu ta duna oportunidad. Un hende pober na Aruba normalmente ta biba bon, por ta tin algun necesidad pero ta biba diferente na otro paisnan. Tin oportunidad di bay afo, tin paspoort hulandes por biba na Aruba of por biba na Europe. Tin hopi oportunidat. E ingreso kinan ta un tiki mas fácil ku otro pais. E plaka di Aruba tin un balor importante den dilanti di dólar tin un balor importante. Kiko ta sosode anto? Bo sa mi ruman i mi amigo, tin hopi insatisfakshon den bida. Dikon? Pasobra Dia pa dia nos no kier komprondé e palabranan di Salomon i di Dios. Banidat di banidatnan, tur kos ta banidat. Ora bo no tin algo bo kier hañ'ele, pero ora bo tin'ele bo ta bisa, pero esaki ta tur kos. Esaki ta bida. Mi ruman i mi amigo, nos tende bon, nos bida tin un expectativa falso di bida. Ojo, poni cuidao cu esaki. No, anos i hende allá afó tin un expectativa robes i falso di bida. Pasobra nos ta pensa ku bida ta kas, auto, fama i algun par di kosnan mas. Pero ora nos tinele nos ta wak, esaki no ta bida. Esaki no ta yena mi. Esaki no ta trese mi felisidat. Por ta ta duna mi algun konfort, sí. Pero no ta trese mi felisidat. I si nos tin un espektativa di bida robes, nos bida, tarde ku tempran nos lo bai sinti un doló, un falta. Kiko a sosodé ku mi bida? Bo sa kuantu hende ta bira tristo ora nan ta yega na sinkuenta, sesenta aña i nan ta nan ta bisa, Wow, mi bida a bai kaba i kiko mi a hasi ku mi bida? E úniko kos ku mi tin ta un kas, un outo i plaka den banko. Esei ta e úniko kos ku mi tin. Mi ruman i mi amigu, nos mester pensa kiko ta e propósito di nos bida. I esei ta e propósito di e tópiko aki. Kiko no ta e propósito? Kiko no, kiko no ta e propósito? Pone cuidao, mi ruman. Bo casa no ta un propósito. Bo trabao no ta un propósito. Bo profesion no ta un propósito. Bo auto no ta un propósito. Esey ta obhetivonan di nos bida. Esei ta un meta. Un bon auto e ta un meta. Bo bo kier un cas bunita, hopi bon, pero e ta un meta di bo bida, e no ta proposito. Y e e e situacion cu ta. Trese difikultat pa nos ta ku nos a kere ku un kas bunita, plaka den banko, un bon holoshi, un bon outo, un paña bunita. Por ta nos ta pensa ku esei ta propósito? No, esei ta meta di bida ku kada un di nos tin i ta hopi bon. Mi ruman, hopi bon si bo ta logra bisti bon, un kas bunita, un outo bunita, plaka den banko, bo por bai un lugá otro, pero mi ruman, esei no ta propósito. I nos mester reflekshoná den dje, pasobra dor di esei, mi ruman i mi amigo, hopi hende, ora nan a logra esei, nan ta sin, ainda nan ta sinti un bashí den su bida. Nan ta sinti, pero i pakiko? Pakiko? Si bo ta, ora bo ta den hospital, plaka no ta sirbi, auto no ta sirbi, kas no ta sirbi. Ora nos tin un malesa den nos kurpa, pakiko plaka? Pakiko auto bunita? Pakiko kas bunita? Bo no ta pensa riba dje. Esei kier men si esei no ta yena mi bida i esei no ta trese mi e felisidat ku m'a pensa mi ruman, nos mester reflekshoná den dje. Amen. Tin hende ku nan a pensa ku e propósito di su bida tabata pa krea o pone un kompañia, i nan a pensa, Mi kier pone un kompañia asina grandi, importante, pero ora nan tin el i por ta nan ta perde esei, mi ruman, nan a perde, si nan a pensa ku esei tabata su propósito, ora e kompañia kibra, el a perde su vishon di propósito, pero no. Pa crea un compañía esey no ta un propósito, e ta un meta den mi vida. Amén. Mi ruman y mi amigo, nos mester reflexiona pasobra Dios a crea nos cu un propósito. Y tende bo mi ruman, bida sin Dios no tin propósito. Si bo tin bida, pero bo no tin na Dios den bo bida, bo bida no tin propósito. Djajuex simana aki, ma ma trece cerca boso un tópico cu ma poni e título di dje tabata E absurdo di bida sin Dios. Mi ruman y mi amigo, e bida sin Dios ta absurdo. Tende, e bida sin Dios ta absurdo. Si Dios no t'ei, si nos no tin Dios i nos no tin inmortalidat, bida eterno kuné, e bida no tin rason de ser. No tin sentido. I esei ta algo ku abo i ami mester reflekshoná, i nos ta kristian, abo i ami mester reflekshoná. Pasobra, mi ruman i mi amigo, ta bon pa nos trabou, ta bon pa bi, pa tin un bida bon, pero mi ruman, anos ku ta konosé Dios, nos no por enfoká nos bida den kosnan material so. Si nos ta hasi esei, nos bida ta sosodé meskos ku hende di afó i nos ta pèrdè e propósito di Dios ku nos. Amén. Bida sin Dios ta absurdo. Mi ruman, un persona por duna un propósito na un etapa di su bida, na un periodo, pero loke ta berdaderamente importante ta pa komprondé e propósito di Dios. Kiko mi kier men ku esaki, mi ruman? Por ta hende ta sinti bon ora nan ta spar plaka pa kumpra un auto bunita, algun otro kos, i e ta dunele algun propósito na su vida, na su vida, pero e ta dunele un sentido na un par di luna, un aña, pero mi ruman, e propósito di bida ta mas leu ku un aña. Ku un momento, ku un eksperiencia, ku un kos ku m'a kumpra. Tende e frase aki, Un artista famoso, un artista famoso a bisa, Mi lo tabata kier e personanan ku a anima mi o a bisa mi pa yega na top. El a bisa, Mi kier ku tur e persona ku a duna mi ánimo i a invitá mi pa mi por yega na tòp di e lugá di mi profeshon, pa nan bisa mi ku despues di esei no tin nada. Bo ta komprondé esei? Hopi hende ta purba bai e skol, traha duro. Ey, bai e skol no. Mi no no pensa pastor a bi, no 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 no. Pero bo mester reflekshoná. Hopi hende a pensa ku ora mi ta bai e skol mi ta bira un profeshonal, mi ta bai hasi mi tin un level alto di conocimento esey ta tur cos y ora mi ta yega na e top di e di mi profesion despues di dje bo ta bisa y awo ma logra batimento di man dilanti di mi hende ta bisa mi wow pero y awo mi ruman y mi amigo bida ta asina. Si nos no tin Dios den nos bida, bida ta perde sentido. Dor di esei hopi biaha mi a bisa boso den e lugá aki, Ey, dikon un persona ku hopi plaka, ku hopi fama, nan ta tira di un di seis piso di un building i ta kita su bida mes? Dikon si e tabatin plaka, fama, importansia, Auto bunita, nan tin avion privá i hopi kos. Dikon? Pasobra nan tabashi. Dikon kende ku plaka ta bai drenta den droga, den fentanilo i hopi kos? Pakiko? Pasobra nan tabashi. Malesa, un un artículo di Merca cu avisa cu tin cu den Merca tin tata y mama cu tin hopi placa, empresanan, compañia, nan lo bay laga hopi placa pa su yu, pero e problema ta cu su yu awo ta bira cativo di fentanilo, ta perdi, ta drumi den un caya. No ta tristu. M'a dediká henter mi bida pa pone un kompania i m'a triunfa den dje. I despues mi mester pensa, i mi tin sesenta aña i ainda mi ta trahando asina duru pa mi kompania, pero mi yu, unda mi kier laga tur mi esfuerso, mi trabou, ta drumi ariba kaya dor di fentanilo i droga. Bo sa kuantu un hende asina lo bai yora? Si ami ta tata i ma of mama i mi yu ta drenta den un situashon asina, pakiko plaka? Pakiko un avion pafó di mi kas? No, mi no mester subi un auto, un bus, no, mi tin un avion afó di mi kas of un helikóptero i mi ta subi den dje i mi ta. Pakiko? Pakiko un trabou asina duru den bida? Mi ruman i mi amigo, kosnan material no ta trese propósito. I nos mester reflekshoná den dje. Un filósofo, tabata un filósofo franses, su fan tabata Sartre, i el un biaha a bisa, E bida di e homber, el a skirbi un obra ku tabata titulá Náusea. Náusea ta na na español, na papiamento es ora bo tin deseo di saka. I el a bisa, e bida di homber tin momento ku e tin deseo di saka. I el a bisa, el a duna un esplikashon, hopi biaha nos ta wak ku nos bida no tin sentido. El a bisa, E bida di homber, e bida di personanan den mundo, tin momento cu nan tin deseo di saca, dor cu el a yega na un momento cu e no ta haña satisfaccion den e cosnan cu el a logra, su trabao, su cas, su empresa, su compañia, su rikesa, su placa, su paña, tur cos, e no no a trece felicidad, e ta algo bashí, no tin sentido. Y el a skirbi e obra ey y el a titul'é, Náusea, deseo di saca. Y el a duna un explicacion, Mi ruman y mi amigo, nos mester reflexiona den dje y nos mester pensa kico ta sentido den nos bida. Amen. Bo sa kico hende ta haci? No mucho hende ta reflexiona den dje, den e proposito di bida y di den e sentido di bida. Pero mi ruman, tin hende ku sí ta reflekshoná den dje, pero nan ta buska un forma di di kon ta bisa na papiamento di escapa, un escapismo. Ora un hende no kier para dilanti di un realidad y ta busca algun momento pa bay di e realidad ey. Hopi hende ta busca un escapismo den su trabao, den e cos cu e ta haci, pero paden e ta bisa, Mi no tin felicidad. Tin hende ku den autonan nan ta purba di haña eskapismo, por ta den un plaser nan ta purba di haña kon nan por eskapa di e realidat di bida. Pero mi ruman i mi amigo, nos mester pensa Dios a krea nos ku un propósito mas grandi ku e kosnan material i nos mester pensa den nos bida ariba dje. Amen. Ruman i amigo ku ta akinan. Hopi hende i den e tempu aki e filosofia di eksistensialismo. Nan a bisa ku eksistensialismo ta promé ku tur kos. I ora nan a bisa esei, nan a bisa, Bo ta eksistí i esei ta e prinsipio di tur kos, promé ku tur kos, eksistensialismo. Esei ta su pensamentu. Esei kier men bo ta eksistí, bo mester purba di tin un bida bon. Pero pa esnan ku ta kristian i esnan ku ta kere den Dios, pa nos eksistensia no ta promé ku tur kos. Pa nos, promé ku eksistensia ta e esensia di Dios. Pa abo i pa ami promé ku nos eksistensia ta Dios. I ora ta nos ta pensa asina i nos tin e fe, ey, mi ruman i mi amigo, nos bida tin propósito. Pasobra mi no mester, mi no ta buska felisidat den un auto. Un auto bon ta bon. Un kas bunita, hopi bon. Un kama bon pa drumi, hopi bon. Pero mi no ta buska felisidat den dje. Pasobra mi sa ku nos felisidat i nos pas i nos goso ta den Cristo Jesus. Aleluya! Pero no un cas, no un cama. Hende cu ta kere den existencialismo, nan ta purba baho su mes forsa pa haña felicidad. I ora nan ta purba baho su mes forsa di haña felicidad, nan ta yega na un conclusion, esaki no tin felicidad. Ora nan ta yega na e top di e di su fama, di su gloria, di su trabao, di su metanan, nan ta puntra, Kiko ta sigui awor? Amen. Amen. Mi ruman i mi amigo, e propósito ta intencion original pa loke un cos of un persona a wordu crea. E ta Esei ta e propósito. I bida tin sentido. Bida, su, bo bida i mi bida tin sentido ora nos ta descubrí nos propósito. Amén. I si nos no ta descubrí nos propósito, mi ruman i mi amigo, bida ta perde sentido. Bida ta perde sentido. Mi no sa si algun biaha bo a hasi algo pa un persona. Ora bo ta papia di Dios kuné, ora bo ta mustr'el e kaminda di Dios, ora bo ta dun'el un konseho, ora bo ta dun'el un instrukshon. Mi no sa si algun dia algun persona a bin serka bo i a bisa bo, Danki. I el a bisa bo, Dor ku bo un dia bo a bisa mi e palabra aki, mi bida a tuma un kaminda diferente. Danki pasobra e dia ku bo a siña mi di Dios su kaminda m'a komprondé mi ta akinan. Danki pasobra mi tin un famia bon, pero danki Dios m'a kambia mi bida pasobra promé ku m'a konosé Dios, Mi bida tabata den un caminda robes y hopi cos cu no tabata bon, pero bo a yega cerca mi bida y mi bida a tuma otro caminda. Mi ruman y mi amigo, esey ta trece un significado diferente na bo bida. Y Dios a crea nos pa cosnan diferente. No pa haña cosnan material so, e tin algo mas grandi cu nos. Mi ruman, e propósito, si nos no ta descubrí e sentido di nos bida, Nos bida ta perde significado, balor, propósito. Dor di esei tin hende ku nan ta kansá ku bida. Hende ta rabia ku su bida mes. Nan ta fadá ku kosnan di bida. Dor ku nan no no ta haña sentido. Mi ruman i mi amigo, ora nos bida tin sentido, ten tende bon, ora nos ta haña sentido i propósito den nos bida, mi ruman, e bida tin satisfakshon. Ojo, pone kuidao ku esaki. Propósito i satisfakshon nan ta kana huntu. Tende bon, propósito i felisidat nan ta kana huntu. Si bo ta deskubrí e propósito di bo bida dilanti di Dios i bo a komprondé ku Dios a krea bo ku un propósito, ey, tende bon, propósito i felisidat ta trese satisfakshon. I nos tin un esplikashon pa e situashon ey. Nos tin hopi ruman, hende ku a konosé e propósito di Dios. Nan no tin plaka, nan no tin fama, hende normal, hende pober, pero nan a deskubrí e propósito di Dios ku nan i nan a dediká su bida na e propósito ei. I ora nan ta bieu, nan ta bira grandi, nan a bisa, Mi ta felis. Pero dikon mi tin felisidat? Kiko bo ta guarda? Mi ta guardando e dia ku mi lo bai topa, mi lo bai tin un enkuentro ku mi Dios. Aleluya! Dikon un persona ku tin problema, malesa, difikultat ta bisa esei? Pasobra mi ruman, plaka, ni salú, ni trabou, ni otro kos ta trese propósito. Por ta ta yuda, pero no ta trese propósito. E propósito ta algo mas grandi den nos bida. Gloria na Dios! Tin un mucha muhé, mi no ta korda e nomber di dje awó. El a sufri un aksident den su bida i el a keda, e no por move su kurpa mas. El a keda, nos ta yam'el paralítiko. Ok. E no por move, e úniko kos ku e por move ta su kabes. No por move mas. Pero tin fama mundial. Pasobra el a dedica su bida pa yuda hende, pa sirbi otro hende, pa purba di duna solucion na diferente problema di otro hende. E no por move sino su cabes, pero asina el a crea un sistema den su bida pa yuda otro hende. Ese e dia ku e persona i hende ta puntr'el, Pero i dikon? Esaki ta treseme felisidat, mi no ta wori ku mi kurpa. Pero si un persona no ta haña propósito den su bida, por ta tin kas, auto, edifisio, profeshon, kosnan bunita, plaser, fama, importansia, pero no ta haña felisidat, e persona ei, Ay, un hende a puntr'el, Kon bo ta sinti hopi bo? Mi ta sinti bo. Esaki ta un propósito di mi bida. I danki Dios m'a yega na e momento aki, pasobra m'a deskubrí ku e kurpa i kosnan ku mi tin no taba trese propósito den mi bida. Mi ruman i mi amigo, nos mester reflekshoná den dje. Di, si nos no ta reflekshoná den dje, tarde ku tempran nos bida lo bai finalisá i nos ta pèrdè e bida di nos. Nos lo bai bisa, Wow, pakiko m'a biba asina? Dikon m'a traha asina duro? Pakiko m'a logra esaki si mi no tin mas? Mi ruman, kosnan material ta material. Algun biaha m'a puntra mi mes, Ey, dikon kon e hombernan di antigwedat nan a duna su bida pa Kristu? Bo sa ora un hende ta pone un kuchiu ariba bo bariga i ta i ta habri bo bariga i e ta bisa bo, Nenga bo fe of si no mi ta habri bo bariga. I nan ta bisa, nan ta sigui kanta pa Dios. I otro homber ta habri su bariga. I mi a pensa, mi no ta komprondé esei. Mi no ta komprondé esei. Dikon un homber. A primintí pa un lider di gobierno a tuma su yu y a aventele, tirele, ariba un bestia, un leon of un bestia asina, y el a wak, el a yora, sí, el a sinti su dolor, pero dikon nan no a nenga Dios? Dikon nan a preferá sufri den tur kos i nan pero nan su fe a keda firme? Mi ruman i mi amigo, pasobra nan a deskubrí ku ningun otro kos ta duna felisidat. Nada den mundu aki ta trese ni felisidat, ni propósito, ni pas, ni goso. E úniko ku por duna nos esei ta Dios. Amén. Dios ta duna sentido na bo bida. Dios ta duna propósito na bo bida. Mi ruman, Dios ta duna un bida bon pa nos i Dios tin un propósito ku bo bida. Amén. E buki e di dos pasashi ku nos a lesa, Romanonan kapítulo 12, bèrs 2. Mi no tin tempu pa bai drenta den dje. Pero ban lesa huntu ku mi. I no sea konforme e mundu aki, mi ruman. Ma sea transformá pa medio di e renobamentu di boso mente, pa boso por komprobá kiko ta e bon i e agradabel i perfekto boluntat di Dios. E pasashi aki ta invitá kada un di nos pa reflekshoná, Ey, No kana i no sea konforme e mundu aki. No hasi meskos. No kana manera e mundu. Pensa bon. Hasi un stòp den bo bida. Ma sea transformá pa medio di e renobamentu di boso mente, pa boso por komprondé kiko ta kiko, e bon i agradabel i perfekto boluntat di Dios. Mi ruman, e boluntat di Dios ku abo yami ta bon, ta bunita, ta agradabel i ta perfekto. Hende no kier komprondé esei. Dor di esei nos tin mas problema awe. Ora hende no ta komprondé e bon, e bunita, e perfekto i agradabel boluntat di Dios ku nos bida. Amén. Mi ruman, bai eskol, traha, haña bo profeshon, bira un dokter, bira un abogado, logra bo metanan, sí, pero sirbi Dios. No laga Dios bai di bo bida. Bida sin Dios ta absurdo. Muchanan, bo bida sin Dios ta absurdo, bo no ta hañ'el e sentido. I no tin sentido, pone cuidao, no tin sentido. Bida sin Dios no tin sentido. Mi ruman i mi amigo, o pone cuidao cu otro frase cu mi kier dunao. Nan a skirbi un frase ku a bisa e paradoha di bida. E paradoha, un paradoha ta algo ku ku mi kier trese un ehempel por ta algun di boso tin konosementu kiko ta un paradoha. Un paradoha ta algo asina, bo tin un mesa ku hopi kuminda i bo ta bisa i bo ta sinta den dje i bo ta bisa mi tin hopi hamber. I un hende ta puntra, Pero si tin hopi kuminda, dikon no kome? Un paradoha ta un kos ekstraño. Si dikon bo tin algu asina, dikon bo tin hamber? I e paradoha di bida, algin a skirbi un buki ariba dje. E ta un buki. I el a bisa, Aki ta e paradoha di bida. Bida ta bira dia pa dia mihó, tanten hende ta sinti pió. Bo ta komprondé? Dia pa dia bida ta bira mihó, tin mas plaka, tin mehor salú, tin mehor mihó kuminda, tin eskolnan mihó, awo ta fásil pa bai di un pais pa otro, bo por bai di vakansi, pero homber mes, hende mes, ta biba i ta sinti pió. E ta un paradoha di bida. Mi ruman i mi amigu, Dios tin un propósito ku bo bida i ku mi bida. I si bo no ta kana ku Dios, bo no ta komprondé e propósito. I si bo ta kana ku Dios, pero bo no ta hasi un stòp. Mi ta kanando meskos ku hende di mundu. M'a pensa ku mi bida ta pa pa traha duru un kas, un outo i tin kuminda. Esei ta tur kos den bida di un persona? No. Dios kier algo mas di nos. I e propósito di e di e tópiko aki den e luna aki ta pa kada un di nos reflekshoná ariba nos bida, mi ruman, nos hubentú, traha, bai, bin, Purba di tin kosnan sí ta hopi importante, pero pensa riba bo propósito. Dios kier pa bo por sirbi den Dios su kaminda, pa yuda un hende, pa tin tempu pa Dios, pa adorá Dios, pa bini iglesia, pa krese den konosimentu i bai duna un konseho na un mucha homber, na un mucha muhé, na un hende kasá ku tin problema. Mi ruman, e bida tin un sentido mas leu ku esei ku nos ta pensando awor. I tin hopi hende ku ku nan no ta komprondé. M'a konta boso, ora m'a bai Colombia luna pasá, m'a bai siña palabra di Dios na un iglesia. Na Pereira. I un mucha homber mawa ku e tabata un pastor i e tabata di bishita na e mesun luga unda mi tabata. I ora mi a finalisá di siña palabra di Dios, el a bisa mi, Ey, ruman William, mi ta pastor. I mi a bisa, Sí, mi a tende esei, hopi bon, danki Dios. I el a bisa mi, Pero pastor, bo sa? Mi tabata den prishon. Mi tabata den prishon. I bo sa ken a hiba mi e mensahe aki, e siñansa di Dios, na prishon? I mi a bisa el, No, mi no sa. Bo mama. Mi a sinti un kos ora el a bisa mi esei. Pasobra mi mama Tur djahuegs, awor no el a tin 71 aña caba, pero un par di aña pasa tur djahuegs el a bay un prishon na Manizales, Colombia, y a siña palabra di Dios na hende cu tabata den prishon. Pero ora el a bisa mi esey, mi a sinti un cos, wow! Y el a bisa mi, Pastor, bo mama. I awor mi ta un predikadó di Palabra di Dios. M'a komprondé e Palabra di Dios. M'a komprondé ku Dios tabatin un propósito ku mi bida. Ma mi bida tabata pèrdí, pastor. Mi bida tabata leu fo'i di e propósito. Mi pensamentu tabata pa hasi kosnan malo, kosnan robé. Pero, pastor, ora bo mama bai tur djahues pa Hiba mi un palabra di Dios, un conseho, un instruccion. M'a poni cuidao, m'a pensa y ora el a bai, m'a keda den prishon, pero m'a yora, m'a papia cu Dios y despues di un tempo m'a keda liber. Y pastor, e prome luga unda m'a yega tabata iglesia y m'a poni, m'a drenta den conexion di cu Dios y awo Dios a duna mi oportunidad pa bira un pastor. Mi ruman y mi amigo, esey ta un propósito mas grandi cu un cas, cu un auto y cu otro cosnan material. Tende bo, Dios kier algo diferente pa mundo aki y nan no sa e propósito di Dios, pero abo y ami nos tin conocimento. Bida sin Dios ta absurdo, pero bida cu Dios tin propósito. Nos vision ta diferente. Y mi ruman y mi amigo, si bo vision a sali fo'i di e propósito di Dios, bolbe bek. Pero nos mester pone cuidao. Pasobra, mi ruman, abo y ami nos no por bai cu niun cos. Ku niun kos. Mi no por bai ku plaka, ku kas, ku outo, no. Pero e úniko kos ku lo bai sigui ku abo i ami ta e kosnan ku nos a hasi den e propósito di Dios. Mi kier invitá boso pa lanta para, mi ruman. E bida ku nos tin ta un bendishon. E bida ku Dios ta un bendishon. Muchanan no laga bai e oportunidat ku bo tin di traha. Bira un homber importante, logra bo metanan, pero semper ku Dios. Para firme ku Dios. Bo sa Frederich Nietzsche. Frederich, Frederich Nietzsche tabata un ateo, ateo. I nan, i el a bisa, Nos a mata Dios den e mente di hende kaba. Esaki ta algo ku na, nan a bin ku esei banda di doshen aña pasá ku e propósito ei, pa mata Dios den e mente di hende. Pero Frederich Nietzsche a bisa, Nos a logra mata Dios, sí, den e mente di hende. Pero un kos el a bisa tambe, pero mi kier laga boso sa, un dia nos lo bai deskubrí e resultado di purba kita Dios di mente di hende. Esei kier men el a bisa, nos a logra, pero despues nos lo bai haña e resultado di dje. Sin Dios no hay moral. Sin Dios ni un kos ta bon ni malu. Mi ruman, si no tin Dios den bo bida, ken por bisa bo si ora mi ta kita bida di un hende ta malu? Si ora mi ta defende mi bida di otro persona, ken por bisa mi si no tin un ley moral di Dios ku por bisa mi esei? Mi ruman, e tópiko aki ta hopi importante pa bai un tiki mas leu den dje. Pero abo ya mi ta cristian. Abo ya mi ta yu di Dios. Nos mester pensa den nos propósito. Bida ta bai asina lihé. Siman ku ta biniendo mi lo bai hasi sinkuenta aña den dos siman. I ora mi a pensa den dje, mi a pensa, wow, wow, e bida bai asina lihé. I mi mester pensa ki sorto di marka mi mi lo bai laga den mundu aki. I abo mester pensa meskos. Si bo ta bai di Aruba, ora nos ta korda di bo nomber kiko nos lo bai bisa di bo? Ah, si, e, e gai, e ruman, e mucha homber, esun ku tabatin un auto bunita. No. Tristo si nos ta korda, si un hende ta korda di bo of di mi pa e auto ku nos tabatin. Ah, si, cual, cual, mi no ta korda cual, no, bo ta korda e homber ku a biba den e kas bunita, den un seru bunita. Ah, si, si, tin hende ku hende ta korda di dje dor di un kas bunita, dor di un auto bunita, di un, dor di un bicycle bunita. Do, oh, di un paña bunita. Mi ruman, no. E dia ku mi lo bai di Aruba, mi kier pa boso korda di mi dor di otro kos. Atrobe e pastor a bisa mi, Pastor, bo mama a siña mi palabra di Dios. Bo mama. I esei si a pone mi a pensa. I ora mi a bai serka mi mama, Mama, Mi taba siña palabra di Dios na e lugar ey y un ruman su nomber tabata fulano di tal. El a bisa mi cu cu el a avisa mi cu trece y dunaba un sunchi y un brasa y bisa atrobe danki y mi mama a bisa mi si m'a conoce e ruman ey na prishon y danki Dios awo el a bira un pastor. Wow! Mi kier invita boso pa sera bo wowo. Un dia abo i ami lo bai ta dilanti di Dios. Un dia e bida aki lo finalisa kaba, tarde ku temprano. I e dia ei, mi ruman, mi kier, ora mi ta dilanti di Dios, mi kier kumpli o Mi kier yega dilanti di Dios ku un propósito di bida ku ami a wòrdu kumplí. Abo tambe. Bo no mester ta un pastor, por ta bo no ta un pastor i no mester bira pastor. Pero bo tin un bida i por ta bo tin un profeshon diferente na esun di mi, pero sirbi Dios, kumpli un propósito. Siña di Dios, komprondé mas di Dios su Palabra, bira un kristian fiel. Bira un cristian cu compromiso. Dios tin un proposito cu bo bida. Danki Señor. Danki Señor. Yuda mi pa mi por comprende. Kico ta trece sentido, significado. Señor, yuda mi. Yuda nos, Señor. Yuda nos, Señor. Yuda mi pa mi por haci algo, Señor. Yuda mi, Dios. Yuda mi, Señor. Yuda mi rumannan, Señor. Yúdanos, amigonan, Señor. Pa nan por comprende, Dios. Bida ta bay asina lige. Pero nos mester cumpli un propósito. Señor, danki. Yúdanos muchanan, Señor. Yúdanos muchanan, Señor. Dios tin un propósito cu bo vida. Amigo, Dios tin un propósito mas grandi cu bo vida. Danki Dios. Danki Dios. Danki. Danki Dios. Dios, danki Señor, danki. Danki Dios, danki Dios. Danki Dios. Mi ruman, no lubida, bo bida tin un propósito. Y un bida sin Dios no tin sentido. Kere mi esey. Ban haci un oracion, ban bisa Dios danki. Nos lo bay pidi Dios tambe pa nos ruman Jose Coleman. El a haci aña e dia di ayera y nos kier desea pa nos ruman hopi bendicion y nos kier bisa Dios pa bendiciona e bida di nos ruman. Amen. Ban haci oracion aki. Danki Dios, danki Señor. Danki pa bo palabra, danki pa e momento aki. Danki pa kada ruman ku a bin na e serbishi aki, Señor. Mi ta pidi bo bendiciona su bida, bendiciona su caminda, guia nos, Señor. Mi ta pidi bo pa nos ruman Jose Coleman, Señor. Bendiciona e bida di dje, Señor. Bendiciona su famia, su casá, su yunan, Dios. Duna sabiduria pa nan por cana cerca bo, pa nan por ta cerca di bo, Señor, pa nan por tin un bida cu propósito, cu sentido. Bendiciona e bida di mi ruman e aña aki, Señor. Dunele bida, salú, bendicion y hopi conocimento di bo, Señor. Den nomber di Jesus. Amen y amen. Nos por bisa, Gloria na Dios! Gloria. Awe atardi nos tin servishi di encuentro di amigo. Nos kier invita boso pa bin cu un amigo, invita un amigo pa bin na e servishi awe atardi. Dios bendiciona cada un di boso, rumannan.